Kufandini wena usisiqalekiso. Kufandini ithi iBhayibhile wena woba litshaba lokugqibela liyakubhangiswa. Mazibani nini lalakho ixesha ngoba uthatha abantu esibathandayo ushiya iintliziyo zethu zixhelekile zimanxeba. Kufandini wena ulitshaba kuba uthatha ootata bondla abantwana bashiyeke abantwana bekhala bengazi uba ukhalela kubani na. Wena uthatha oonyana neentombi bashiyeke abazali bengenabo nyana. Wena uthatha abayeni babantu bashiyeke abafazana bengabahlolokazi. Kufandini wobhangiswa xa kutheni na? Wena ulitshaba, hayi kum ndibona kakumbi kwisizwe esintsundu, kwisizwe esimnyama, ingathi usondele kakhulu apha kuthi ushiya izikhalo unantloni. Kufandini ulitshaba, kuthiwa ulelokugqibela elizokubhangiswa, kodwa ngalo mzuzu thina siyaxheleka. Uthatha abantu esibathandayo sishiyeke sinemibuzo, ingaba kwenzeke ntoni na? Ewe, ndiyavuma, wawuxeliwe kwathiwa uzawuba khona, kwathiwa sawuhamba ngohamba, kodwa kuxelwa lena ingathi ngoku uyunyukela, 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 ungena kwimizi nakwimizana futhi hayi awujongi, awujongi uba ngubani uthandwa kangakanani, qha wena uyafika uthathe, ufika njengesela, owu hayi njengenimba kwabamithiyo. Kufandini inene ulutshaba, kufandini inene ndiyakuzonda, ndiyaqalekisa, kufandini inene andikukhathalelanga nobuza ngabani njani ngantoni, hayi suka andikufuni mna ngoba kaloku ushiya iintliziyo zethu zixhelekile. Sidinga iindawo zokukhalela ngoba abantu esibathandayo wena ubathathile. Funa ukuthi kuwe ke International Guwevu, the Kasi hero, the community builder, hamba kakuhle mntakatata, hamba kakuhle mntanexhego. Oh, the son of the soil, the black child, a man who understands himself and a man who believed in the industry of performing art. Hey, akukho lula kodwa sakwamkela. Rest in peace, lala ngoxolo, uthando, uxolo, impumelelo.